Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Sí, nos ta bin un bei, nos ta bin un bei, un bei, un bei, un bei, un bei. Nos ta bin un bei. Nami djis kompartí e programa un rato asina aki. Klik di tur un poko tambe pa e tei. Mhm. Ok. Anto mi ta bai riba nos kanalnan. Un programa no anunsiá, un programa no prepará. Ta poko hende por yega ahí sa benta asina aki. Esaki bo ta bin mira we kalidat di komunikashon. Pasobra ora bo sa ke signifiká komunikashon, bo por hasi kos aki. Live ku Nelson Pierre. Ok. Mi wak un rato sniki. Un test nos haciendo, Shona. Nelson, konta ku bo. Bon dia, bon dia, bon tardi. Ban na, ban na, na, na Colombia kita 5 pa 10 minuten, 5 pa 11 na Kòrsou, anto 5 pa 5 na Hulanda, toch? Sea, 5 pa 5 na Hulanda. Bon memoria, hom. Ta tres horloge mi tin na man bisti aki. Cuando, cuando hay tin 70 kiko? No, 61. Na juli mi ta 72. Juli mi ta 72, mi sa, mi sa, mi ta konta na hopi strong. Ha? Goed sigur, mi ta konta na bo edad. Hopi aña ku bo, hopi aña mirando bo ta krese, bira amo grandi. Di ki dia bo ta Bira amo grandi na madura, bira amo grandi na madura. Semper mi ta grandi. Pero aki dia bo ta stop. Ki dia bo ta stop ku komunikashon? Ku komunikashon. Ki dia mi muri? Ni ora mi muri, bo tin tur e video nan, bo tin tur e grabashon. Mi ta keda biba gewoon bai laga nan. Awo, awo Nelson, nos a disidí na gewoon bai hasi un test i sa benta den aire awor aki. Esaki nos ta mira kiko ta nifiká kualidat di komunikashon. Kiko ta notisia di Total, total. Donald Trump. Kiko Donald Trump ta notisia di aki? E guys ku beta bon so? Bon, wak, kon mi por pone? E ta difícil bisa. Bon, pa bo ta presidente di un pais mene Merka, pa bo ta presidente di Iran, di Rusia, bo kabes no por ta shen por shento bon nunka, no. Bo tin ku hasi kos ku no ta hasi. Tin bia kos ta sali bon, tin bia kos ta sali mal. Komende, bon, e manera nos ta bayendo awor aki, segun ami, kos no ta saliendo bon. No, Ta un vengansa, ta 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 buska petroli. Awendia bo bisa bo tin petroli den bo kurá, merikano ta drenta bo kurá ku e bo petroli bai ku bo kita òf e kaminda. Pasobra nan ta preparando pa un posibel di tres guera mundial, anto petroli ta energia pa traha arma. E teranan ku nan ta bisa teranan fértil, nan mester traha bòm, nan mester petroli i Merka tin mas petroli ku tur hende den reserva saka for bai tera no. Venezuela tin boi tera, Merka tene riba tera i e ke mas, mas i mas. Awor, awor, e echo ku e guera ta birando unu, laga mi bisa di strategianan monetario. Ke koe ta bisa oyendia, Nelson? Bon, Vietnam, nos por ku ehèmpel di Vietnam. Merka a underestimate Vietnam, el a manda su hende na Vietnam, e guerilla di e lider guerillero mas grandi den historia di humanidat, Ho Chi Minh, a prepará koe nan ku sla. El a koe nan ku sla djope ku nan a pèrdè kòntròl i nan a pèrdè nan posishon fuerte di dòler basá riba oro. Nan nan ta drùk mas papel dòler ku e base den oro. Ke men ta tin yen papel dòler riba merkado sin un base den oro, drùk nan a drùk pa nan por kumpra arma, pa nan por mobilisá. Esei ba mundu den un depresion, den un recesion enorme. Merca ñele ta tuma decisionnan despues ke el a perde guera. Kon mi ta hasi pika e dollarnan bek? Tja. Kel hasi, poko hulandes ku pariente na Bahamas a disidí, no, nos tin un idea aki. Nos ta lanta offshore company, ken ku tin dòler por invertí den Estados Unidos, trese dòlernan bèk, pero dor ku tin hopi ilegalidat, mafia, droga, terorismo, nos ta sòru bosan kumpra kos na Merka, edifisio, finka, Hotelnan sin ku nos sa ta ken bosan ta. Esei a wòrdu yama offshore. Merka aña ta drenta den offshore business p'e piki tur e papelnan dòler sin base den oro na mundu. Kòrda bon, ta for di aña 1945 despues di Segunda Guera Mundial a lanta IMF. Lanta IMF i dòler a pasa bira e moneda di transakshon internashonal i IMF a wòrdu dirigí dor di Estados Unidos. Pero nan a bai tuma un kurashi pa evitá e komunismo di Vietnam i nan haña hopi sla. Anto i nan ta haña bo ta haña otro problema di Estados Unidos pasobra Ho Chi Minh a konvertí hopi di e sòldánan den drogadikto. E tabata duna nan heroina, manda muhé pa nan, asta den un dje militarnan grandinan ei ku a mira ku e negoshi heroina ta hopi grandi, nan a introdusié na Merka ora. Enton den e kanan di morto ku nan ta manda e sòldánan asesiná morto den guera bèk Merka e restunan pa famianan ku bandera, den maria dje kaña ta tin heroina. Anto ademas Vietnam a invadí Merka ku heroina atraves di militarnan norteamerikano ke men e promé trafikantenan di droga na mundu. Den mundu moderno aki ta merikanonan mes. Ta merikanonan mes, si. Guera kaba, hopi dje sòldánan a yega junkie Merka. Esnan ku no tabata junkie a yega mankaron, ku a pèrdè pia, kasá nan a pèrdè ruman, nan a pèrdè Kasá, nan a pèrdè yu, nan a pèrdè tio. Anto e hendenan ku a yega Merka a yega mal frustrá, algun di nan hopi di nan drogadikto, otronan ku tendensia pa hui for di e peso di kada dia. Nan ta tin un plan pa atendé ku nan, pa resosialisá nan, pa asistí nan. Anto e konsumo di heroina proliferá totalmente. Pero awor aki no otro dinámika ta, pasobra Merka ya tin arsenal, e tin e ehérsito mas poderoso na mundu, pero Beibel ta mustra bo ku Isaías no ta tin niun sòldá, Elías no ta tin niun sòldá. Sí. El a briga ku faraonnan, e tabata inderrotabel, el a biba den woestijn. Anto ora Dios a disidí ku ta basta bo, Dios mes a bin mundu bin busk'é den un den un karavana ku kabai i beshel. E mm -hmm. parti spiritual na aí tambe que tem um rol. Agora que botin Irã, fala bom, nós temos que corda agora que na memória do defunto Ansari. Ansari estava de Irã. Ansari que compra Enia, com Banco de Caribe. Sim. Anto, eh, tabata bom ku Shah di Iran, anto na 76, 78, mi ta acorda bom, Ayatollah Khomeini ku tabata biba na Parijs, pasobra nan a persiguié nan seré, el a logra haña asilo polítiko na Parijs, tabata graba kasèt, e tempu ta tin WhatsApp, un ta tin CD, ta kasèt e tabata graba, manda nan Iran, lanta e hendenan kontra di e poder di Shah di Iran, den e gobièrnu ei, Ansari tabata ta. Ansari tabata, si mi no ta robes, minister di Finanzas. Ki aña bo di esei tabata? 76, 78 ku a basa gobierno di Shah di Iran abou. Bo Shah di Iran a kohe Iran a ser kompletamente un pais merikano ku diskotek, ku restaurant, hende muhé por kana meskos ku ta na Merka, kibra ku e religion islámiko. Ora bon, Iran ta arabir nan ta. Sí. Nan ta, nan ta papia un idioma manera arabir, pero nan ta arabir. Nan tin mes un alfabet, pero es, e, e, e construccion di idioma ta otro. Shah di Iran a americanisa Iran, anto e, a bin e resistencia di e, e ayatolahnan, e religionnan. Nan a dal un golpe di estado, Shah di Iran a ñe ta bula bay Merca, caminda el a fallece einan. Anto bo ta corda ayatollah, mi ta corda hasta den tempo di droga na Corsou, Ta tin un marihuana ku nan ta bende den otro bank, nan ta tambe Ayatollah Khomeini. Nan ta bisa ke marihuana ta dal bo su kafe balans i nan ta tira son tambe pasobra ma purbe. E marihuana ta yama Khomeini. I dor ku Night un tei mas, Night ta bende den Panama riba. Mi ta rei di auto ta bin kumpa Khomeini. Añanan 70. Pito lo rapa dos florin. Ke mi bo sa kon kon e konte Khomeini a drenta. Ese Kita tempo bo pasa konosé mi, Iran tin ese petróleo. tempo, eh, tempo bo konosé mi tata defuntu. Tema konosé bo tata defuntu tabata polis. Sabe. Tabata kuri trae nos. Pero naturalmente é impossível é no, so kami nos drenta, ta drenta no. No, bai do klop se gaje. Un i mei. Awor nos bin back. Ki ta pasando na e momento aki? Trump a usa supuesto tráfico di droga di Venezuela, transporte pa los Estados Unidos, bombardeá lanchanan pa buska un motibu pa drenta Venezuela. Despues ku Trump a bai ku Maduro, dos lancha so nan a bombardeá. Ke men di nan ku e tur droga kaba, no tin mas droga, ke men di un strategia ku wòrdu usá, a krea tambe Cartel de los Soles, ku no ta eksistí. FBI, DEA a konkluí i Fiskalia Norteamerikano ku Cartel de los Soles no ta eksistí i a akusá Maduro di ta na kabes di Cartel de los Soles. Awor, el a menasá Gustavo Petro, ke ta pimpe, pasobra Gustavo Petro ta lens Clinton les, e ta laba plaka, e ta kabes di narkotráfiko, ora el realisá ku ta manipulá nan, manipul'é oposishon, Colombiano ultra rechts na kinan a manipul'é la manda busca Petro, Petro bai serka dje, nan ta very good friends pasobra e ta sa ku lokual el hasi na Venezuela e por hasi na Colombia. Bo imagina bo ta bombardiá lanchanan venezolano kaminda 80% di e droga ta drenta Merka ta sali for di Colombia, ultimo aña el a bate 70 foi Ecuador. Awor aki Ecuador ta frontera ku Colombia. Ke e ta tin un argumento no válido pa drenta Venezuela. Drenta Venezuela. El a usa Corina Machado, Corina Machado bai serka dje, el a laga Delcy Rodriguez na poder. Awor Iran e no ta funciona asina. Iran ta un teritorio masha grandi mes rondoná di seru i e tin su aliadonan. Anto imagina bo Israel ta biba den un bario kaminda tur su bisinan mayoria ta su enemigunan. So Israel semper ta tin e locura pasobra Netanyahu por ta hudiu, su religion ta hudaismo, pero ta un mericano, e ta na Merca el a studia, na Merca el a crece den famia Bush, ke men ta un americano completo entero, e ta usa Trump, Trump ta us'e, e ke su seguridad, Trump ke control riba e petroleo, anto tin como hasi dificil mes ku discuti ku pleito ku un religioso, un religioso no tin ku nes ke muri to. E irania aki tin es ku nan muri dentro un avion blake bula na el ara mata hende mene e homber como eso ahi Bin Laden ke men di bo ta bringando kontra un rais spiritual bon Iran ta Persia no Persia ta un dje potensianan mundial den tur tempu no ke men di fe prome ku Cristo ya ta tin e teritorio na e kaba i ta un pais ku kultura ku ku reflekshonnan, Ayatollah Khomeini, kreensianan religioso. Anto un momento dado Iran ta hiba Merka den un situashon di kaos. Anto segun ami tur e vision di Donald Trump ta e sa ku tarde o temprano lo bin un tercera guera mundial, petroleo aki. Petroleo aki. Pero e biaha na dal su dedo un tiki duru te el a bira super agresivo. Kon largu lo e keda di ku su dele di dal asina aki? Bon, e tin ku bai komete un lokura, no? Pasobra elekshon ta bini na novèmber, e tin ku bai hasi algu. Ku Venezuela el a primiti ku e ta drenta, e ta drenta, e ta drenta, ma kaba e lesa awor kendenan ka basha abou bisa unda Maduro tabata ta, el a disidí ku e no ta duna nan niun sinkuenta miyon dòler, ke el a dal nan palu tambe. Ma kaba e lesa awor un informe di Wall Street, no? Ta informenan di di korantan sensacionalistanan di Haiti ku Trinidad ku ku Jamaica i koni ke bo e situacion ta paso bo ta atendiendo ku hende ku realmente e ta kere ku gobierno ta un empresa e ke dirigi pais como si fuera ta un bedrijf e pais ta. Como si fuera ta, ta un fábrica tiene ta kita hende trabajo, saca nan fe pais, curi cu nan problema migratorio, drenta Venezuela, el a laga Delcy Rodriguez, bo ta mira claramente cu su plan tabata pa saca ni un Delcy Rodriguez, paso su plan ta ta haña un hende swak, un hende spantá, pone contra e muraya, pe hende haci locual e ke. Echo ta ku ayer a sali un enkuesta ku nan hasi, un poll ku nan hasi na Venezuela, Delcy Rodriguez Tin un aseptashon di 60% na Venezuela. Ke el a usa, el a usa Corina Machado, pone un banda, pasobra Corina Machado no por dirigi e pais, en ta por enfrenta chavismo nan, pasobra no ta organisa, nan tin partido. I Iran ta un otro kos. Tende, bon ta tende ku a sali hende bati man na Iran, dje pueblo di Iran a sali bati man p'e intervenshon, e abuso. Awo, awo por ta, por ta, e ta tuma lugá, pero ta nos no ta ñele mira. Sí, e por ta tuma lugá, pero maske nos no ta ñe mira, ta yega un momento dado ke ta sali fi man nos mester mir'é, pasobra si Merka tin tantu poderio, agencianan di noticianan, den militarnan, nan por filma e protestanan, pone nan riba plataforma internacional. Nan ta haciende. Awor el a menasa bo, Israel a saca un comunicado ayer a mand'é awe meinta pa pueblo iraní pa nan no drenta trein a partir di awanochi seis ora ora di Kòrsou, pasobra Merka, Trump di e te bula tur e stacionnan di trein, e ta bai bula tur e central eléctriconan. Anteori nos ta den un situacion sumamente dificil pa ami, mi no sa cu ta maña aki dies aña binti aña pero nos ta na caminda cu pasonan gigantesco pa di tres guera mundial, pasobra e momento cu Rusia cu China pa mas cu nan por mengua negocia nan por sigui acepta pasobra China ta e cumprador di petroleo di mas grandi na mundo, India ta e di tres. Rusia ta ganando hopi sèn pasobra e preis di petroleo a subi ke men ta yega un momento da e negoshi ta bai bon pero ta yega un momento bo soberania bo bo patriotismo bo pais bo kultura ya e problema bin un tiki mas antropologis psikologis kultural e ta hopi kompliká. Awor unda nos ta nos ban hala bai Kòrsou un rato asina aki ki ta efektonan ku nos ta sinti na Kòrsou segun abo? Bon, nos na Kòrsou ta insistí pa biba den un tùnel. Den un tùnel. Nos no ke wak mas aleu ku nos wowonan. Nos ke tuma medida, nos ke finansiá, nos ke supsidiá salarionan, nos ke tin preis kòntròl, pero nos mester wak. Curoil ta kumpra derivadonan di krudo, diesel, gasoil, gasolin, unda ta kumpra nan? Na ke preis e ta kumpra nan? Colombia ta tin petroleo, tin Ecopetrol, 40% di gasolin ku ta wòrdu usá na Colombia ta wòrdu importá. Ki Kòrsou ta un teritorio di kuasi 44 kilometer kuadrá, 72 kilometer di largu, un 160 milyon di nai. Ta kiko nos tin ku hasi? Nos tin ku bai afó komo gobièrnu, Komo gobièrnu, wak unda nos por negoshá. Venezuela ta kasi imposibel pasobra Venezuela ta produsi un miyon di barí di petroli pa dia, nan mester yega na tres miyon, manera tabata antes, nan por yega sinku miyon, pero bo tin ku invertí doshen mil miyon dòler den infrastruktura petrolero. Nan tin un problema di krisis di produkshon di koriente, nan ekiponan ta obsoleto, pasobra ta tin boycott kontra nan, mal maneho, ke men ku Venezuela bo no por yega un akuerdo pa Venezuela suministra bo diesel, gasolin, fuel. Por ta bo por haña un kuota. Ta drenta avion bai Petrobras, Brasil, drenta avion bin Colombia na Ecopetrol, drenta avion bai Mexico, wak ku nos por bartel ku nan ku nos poña produkto serka nan, anto nos ta paga nan bek ku servisio. Ki servisio nos tin? Nos tin bandera hulandes, nos ta papia kuater idioma, nos ta den merkado komun europeo, nos ta forma parti di Union Europeo, nos tin un haf ekselente ku nan pus'é komo trasbordo, nos tin ku bira komersiante, nos tin ku negoshá. Pero ki nos ta hasi? Nos ta asimilá gòlpi manera un bòksdó, lubidando ku si nos kumpra gloves nobo, nos no kambia trainer, nos no kambia ring, nos no buska aliansa ku un tipo Don King, Nos keda pará. Nos keda pará mes un kaminda pasobra nos no por evit'é. Anto bo tin e problema di turismo tambe. Bo ta wak na Medellin. Medellin ta pata pata amerikano ta bin, bo mes sa ken ta bin haci dal nan konta buska prostituta den la mayoria. Nan tin apartamento pa dos, tres mil dòler Prijs di kasnan a subi, prijs di huur a subi. Paso awor ki ta propaganda, bo kere un kas na Colombia ki prácticamente apartamento, si bo no ta papia ingles, bo no puede. Tur propaganda na ingles. Nan ta konsentrá den amerikanonan. Kasnan a bira masha karo mes. Medellin a bira karo. Un ontbijt awor aki na Medellin ta nuebe, dies dòler. Ku ta mas o menos 35.000 peso ku ta hopi sèn kompará. ku otro pais. Kòrsou a bira meskos, ke men di Kòrsou a bira karo pasobra tin sèn ta sirkulá, e demanda pa servisio, restaurant, hotel, hür outo a oumentá, anto preisnan ta oumentá pasobra e demanda ta mas altu ku oferta, anto e komun di hende ta sufri di e problema. Ke tin ku hasi? Keda monitor, nos no tin kontakto ku Venezuela, nos ta tin un representante na Venezuela un tempu, minister plenipotenciario ku ta sinta na embahada, señor Dito Mendez, despues ta tin otro señora, nos no tin hende na Colombia, Colombia tin Ecopetrol, nos no tin hende den Brasil, nos no tin hende na Mexico, ta bay tin un conferencia awor ke organisa di Colombia ku gobierno holandes pa reuní e industrianan mas grandi i poderoso na mundu ku ta ku ta rafiná, ku ta ku ta saka petrolio for di tera, Shell, Exxon, tur ta bini. M'a informá un hende den serkania di gobièrnu pa wak ku nan por manda hende reuní, bo ta papia kena, ta kita kosta, ta 150 mil, 160 mil, ta kuantu outo tin na Kòrsou, ta kuantu koriente, kuantu fuel nos mester kompará. De bario ku mi ta biba ki nan ta biba mas hende ku na Kòrsou. Ke men di bo mester por yega na un negosiashon pa haña gasolina un preis kompetitivo òf bo ta pag'é na sèn. Ami ami tin entendí ku hopi hopi bia Nelson ta e e e giganteskonan kompanianan giganteskonan ei ta nan ta stroba nos di yega na e kosnan aki paso nan ta bezig ta drai bon awor aki nan e sèn ta kore pa nan bo a komprendé? Este, pero ki ta pasa, ki ta pasa? Mane asunto di refineria. Mi tin años ta bisa, Estados Unidos no ke pa refineria habri. Kiko nan hasi? Nan a krea un struktura manda esnan ku ta te den prinsipio ei, promé nan ta ke chinesnan, nan ke. I bo ta mira e kla ku nan ke saka chinesnan pa Amerika Latina, nan a saka nan pa Venezuela, nan a keda debe nan 24 mil miyon dòler, Na debe Rusia, Merka no ke chines, pero ta sinti ke chinesnan ke rusonan skondí ta kohiendo poder na Panama, na Colombia. Anto ora nan ta ke chines na Kòrsou. Despues nan di, bon, kon nos ta hasi stroba operashon di refineria? Nos ta manda un grupo fantasma abou, e manera ka bini ku nan di hende tin collateral, due diligence un lugá. Anto kila hasi Bin negoshá, p'esei nada no por pas'é, no hende no por sed'é, no hende no por persiguié, el a bin kumpli ku un hende di Pentagon. El a bin kumpli un hende di Pentagon, anto kin a hasi? El a lòk Bullenbaai, abo bo por negoshá refineria sin Bullenbaai, pasobra Bullenbaai ta parti di bo struktura, di bo dinámika komo sentro energétiko di terser mundu. Kòrsou tin haf mas importante. Ora no a logra esei, a kuminsá bai buska otro hende, pasobra mi ta komprendé gobièrnu mester move, Cupo di trabou, mester habri refineria, presion ta bin aki, presion ta bin aya, a bin otronan meun cos, a bin otronan meun cos, prome ke esey tabata e verhaal di Rhuggenaath, pero e error di mas grandi cu nos a comete ta cu nos a laga PDVSA bay, anto na mal ordo, pleitando, discutiendo, a curi cu nan. Pero n'e momento ey bo no ta tin otro opcion toch? Sí, pero bo, bo por a negoshá ku nan te mi ta diputado, nos a logra negoshá ku PDVSA, nos a logra pa nan pon riba nan presupuesto, te mi PDVSA, un de ko bruá ku tin aktualmente falta esei, 1500 miyon dòler pa invertí. Ta tin letter of intent, ta tin un MOU ku ta wòrdu kla traha, Professor Kunneman a trahe, nos a logra konvensé gobièrnu venezolano pa un di tres partner ku ta un kompania merikano di e propietario tabata Kees Lawal ku ta tin bon kontakto ku defuntu Jesse Jackson. Jesse Jackson tabata amigo di Hugo Chavez. Jesse Jackson a wòrdu aserká dor defuntu Chavez pa negoshá ku famia Bush pa trese kalmo dor den nan gueranan i Chavez himself a bai di akuerdo pa Kòrsou Venezuela y Estados Unidos e compania di Kees Lawal opera refineria. Nos a logra tambe cu nan lo a inverti 1500 miyon anto Corsou lo tabata partner den operacion di refineria. Ke mi e compania operador. Nos lo ta tin hende ideanan kaminda nos por a wak e sifranan, un ta wak den relato so, pero a bin un gobièrnu otro, nan a mira un otro dinamik, a lego mei Venezuela, a kuri ku Venezuela, tempu di Humphrey Davelaar tabata diputado, despues a bin otro gabinete, ata nos pega. Awor, mi ta bisa, si ta gobièrnu ta doño di refineria, gobièrnu tin ku aserká gobièrnunan. Venezuela. Pero no ta inan nos tabata ku Ben Whiteman, anto al final e no a logra. Bo ta kòrda e pida ei historia ei? Pensa ku mi Ben a prueba bai te Venezuela ku sindikatonan pa papia ku Maduro ku tur esei, pero al final no a logra. Tempu pèrdí. Dikon? Pasobra Venezuela keda heridá. Venezuela ta tin e refineria komo parti di nan dinámika geostrategiko, geopolítiko. Nan tabata usa refineria pa otro tipo di negoshi tambe. Nan a sòru pa parti sèn, hasi donashonnan for hospital, iglesianan, timnan di futbòl, yerba riba terenonan. Nan a subi kos pasobra nan keda keda nan keda keda Kòrsou. Ki ta pasa deal ku venezolano ta práktikamente difísil si bo no sa nan kultura, nan dinámika, pasobra nan ku nan ta hasi negoshi, nan ku nan, pero ta tin kupi trabou, ta tin polushon, nan a biaña polushon. Ke men ora Ben Wyman a bai Venezuela ya kaba Lopez Ramírez, Rafael Ramírez tabata presidente PDVSA, lo hui bai, e lòrta sèn, PDVSA drenta den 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 default, gobièrnu di Kòrsou a negoshá robes ku Venezuela sera porta pa nan, nan a keda ku resentimiento. In the meantime Merka tambe huntu ku Shell a disidí no mas refineria na Kòrsou pasobra ta bira peligroso. Anto bo mester a bai añora i Petrobras, bo mester a bai Ecopetrol, bo mester a bai Pemex na Mexico, ke men di gobièrnu pa gobièrnu. Nos debe buska kompanianan anónimo den eksterior, nos a nos ke gòlpinan un tras di otro. Awor aki, awor aki, aparte di esei, nos ta para un kaminda ku mundu kompleto tin ta den e gòlpi aki. Nos komo un isla chikitu manera bo a menshoná awor, ta difísil pa nos hasi tuma kalke un ehersisio enton bo bisa ok esaki ta bira solushon. Segun bo ta bo ta pará na un kaminda bo tin ku bai mei ku lokual ku mundu ta ta duna bo bo awor aki ta. Na mi na bo ya. Bo tin nada di pèrdè. Bo ta drenta avion komo gobièrnu bo ta pidi un afsprak ku presidente di Venezuela, di Colombia. Imagina bo. Ministernan di Kòrsou ta bini kinan, nan no ta papia ku ministernan. Nan ta bai bin Medellin, bai Barranquilla papia ku alkalde. Alkalde no ta nan pareu. Ki mishi bo ta papia ku alkalde di Medellin? Bo tin ku bo ta prome minister, bo ta minister di ekonomia, bo tin ku papia ku bo kolega minister di ekonomia di Colombia. Nos ta bini keda dos siman, nos ta keiru, nos ta kombersá ku alkalde tal. Kual alkalde? Mi ke mende nos ta bai Hulanda si meskos tambe. Nos ta bai gemeente tal. Ta minister, presidente ta bai gemeente tal. Ku staatssecretaris nos ta atendé kuné. Bo ta konta ki bo tin ku bini Colombia papia ku president. Skòt su bon su malo. Ami tabata na Bogotá, m'a bai un reunion kuné ora el a sali bishitá ex presidente Santos. Ku a logra kos òf no, ex prome minister Asjes a firma un MOU ku gobièrnu federal, estatal, gobierno nacional di Colombia riba masha hopi punto mes el a wòrdu hinká den lacha. Bo abo bo ta yaba di un problema i ban ban wak esaki manera mester ta. Nos por bisa kiko nos ke di e situashon ku tin aktualmente, pero bo ta yega di un gobierno na 2010 bo ta intentá si kos, ke men nan MFK a intentá si kos, a bin Preshonnan interno, persekushon, ex primer minister bai será, djei ta bin un gobièrnu par, ku hasi lo imposibel pa no tin relashon ku Venezuela. Ku a rekonosé Guaidó komo presidente di Venezuela, imagina bo. Imagina bo. Pasobra di monitor dor di Hulanda ku Merka. Anto ta bin un gobièrnu nobo bo ta ñe, refineria será, dòk den problema. Sindikato riba bo. Bo tin un gerensia den RDK un sa makina hasi. Mas hopi intento ta tin pa un operador. A duna libertat na RDK, hunta di komisario, ex presidente komisario a renunsia, a pone un otro presidente komisario, a traha raport, bole traha raport, bole traha raport, defunte Herman Mensje, ku ta un di ekspertonan grandi den asunto aki, tabata den komishon, pero Nos tabata laat riba tur lochi. Ya Estados Unidos, Pentagon, State Department disidí ku no ta bai habri refrineria mas. Pero, pero, pero enanan, enan ta bini loke ku um, e Van der Meen ta bisa kinanan, por ehempel, mi bisa, pa mi rekapitulá ta bisa, um, eigenlijk nos no ta, nos no ta hasi uso nunka, Nelson, di e fuentenan prinsipal ku nos tin ku por traha energia kuné. Solo, bientu, Nos tin nan. Aqualectra ta bezig, Aqualectra ta bezig, pero e ta un trayecto largo. No lubida ku nos a kuminsá kuné un tempu na 2010, nos mes a kibr'é na 2012. Korekto, pasobra ki ta pasa, gruponan di interes, anto ora bo wak bon e modelo neoliberal ku gobièrnu di Kòrsou ta goberná den dje, i te gobièrnu aki so, tur e gobièrnunan anterior ku algun variante, ni un paso atras den gobièrnu, tiki gritonan di Elmi Ruiz, Errol Cova, Ta un gobièrnu ku ta kere ku e spiritu di merkado ta regla oferta ku demanda. Pa bo produsí koriente bo mester fuel. Ken ta kumpra fuel? A puertas seradas, hermano. Ki ròl ta kumpra fuel ta? Unda nan ta kumpr'é? Un produkto ku ta indispensabel, nos national security, brother. Ora preis subi, krimen ta subi, desempleo ta oumentá, pobresa ta oumentá. M'a lesa den korant den un minta ku 1400 kilo di kokaina salí fe Kòrsou a wòrdu interseptá na Rotterdam. E mafia si sa hasi negoshi. Nan si ta hasi negoshi ku transshipment, e barku ta bin, nan tin nan tradónan, e trùk a kohe e merkansia wòrdu den un depósito, nan tin un duanero, nan tin un abogado, nan ta hasi negoshi, nan si ta hasi transshipment. Nan si a globalisá. Anto nos no ta globalisá i mi ta bisa un kos. Meneer a bisa un hende poko di, sorry. Nos por keda cuestiona ku Gelmar bisa si, Gelmar bisa no, Cooper no, Cooper si, Cooper no. Nos mester sinta komo pais, nos miñó hendenan, nos miñó saber, pasobra tur hende ke pa kos kana bon na Kòrsou tòg. Anto ban sinta huntu, ban pensa. Ami ta hasi análisis, abo ta hasi bo esfuerso, nos no tin ningun benefisio personal, monetario. Simplemente nos ta haña enemigo. Si bo bisa A, bo ta haña bo ku B. Bo bisa C, bo ta haña bo ku A. A me na bati bo ntini, ma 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 in WhatsApp we ku na bati bo no, na bola bati bo we, na mi was mi tañe. Riba kuenta choler ku verhaal di choler. No, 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 no. So taba taba daña Kòrsou no, na mi wak. Taba daña Kòrsou. Papia bo. Si taba daña Kòrsou, taba esun ku Ta ba ba siña na nasi A, anto despues bo awor bo ta bisa nasi B. Mi di bo análisis awe den un grupo di WhatsApp nan manda un screenshot pa mi kinan ate aki. E ta bisa ku awe si mi ta bai kontradisí bo Nelson, ta brua pueblo di Kòrsou. Te mes ta defendé Silvani, awe ta kore ku ne numa. Awor mi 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 sa ta kua análisis hendenan aki ta skucha di bo Bo no. defendé Silvani. Bo ta kon defendé Silvani? Silvani tabata mi huda. Ta, tabata ta. E mas, si bo wak bon achteraf, danki John Nami, achteraf ku Giovanni, sorry, ku Giovanni a Jesus mi voor, so, mas a bate, mas bo te haña. Te kere MFK mi sta contento, pero wala bira un monstruo de na. Nunca mi debe disa, ma bisa si, sera capítulo, e ta miembro di parlamento, e tin capacidad, laga aporta, pero abo ta keda na dje aporta, defende Silvani. Ama, pero ya, a mi ta, mi ta wali ke reaccion. No, e na reaccion nan, ni wali bo cabes ku nan. Pero come sa no sin cuero elefante cabrón. Di cholo, di cholo de ofensa más grande que botin ma culie ma mandia bo. Sí, sí, sí. Awo, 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 laga nos ban bek un rato asina aki. E situacion actual, loke ami ta sinti falta di dje, paso masha bunito un potret mira director di, di tal kompania, utilidat, direktor di unda, tur kaminda asina ki sintá na mesa ku gobièrnu, pero mi ta sinti falta di un plan konkreto pa bisa pueblo tene ki esaki nos ta ban hasi pa nos tene gasto abou, esaki nos ta ban hasi pa osea yuda, osea komo mi ke men algu konkretamente ku pueblo por kue tene, anto bisa ok, nos a saka algu for di de dianan aki pa yuda e komunidat. E ta difísil. Awor un hende un hende lo bisa mi mesora. E mas difísil ku tin. Sí, pero Kon bo ta bai yuda? Mester hasi algu un kaminda. Uno Bo pa sa, ese. bo, bo sa unda kos ta? Si nos keda así así, nos ta bolbe bati na porta di Hulanda atrobe. Exacto, pero ki por hasi? Ta baha consumo, spaar energia. Un prome punto. E auto ta sali, en bes di dal buelta den punto, hasi kona necesario. Bo airco sende trempan, pag'é trempan. Paga bo luz na ami por lo menos mene mi yega cas cinco or seis or bati tur luz mi ta sende paso mi mama siña mi cu la birgen ta pasa tira bendicion cual la birgen ta tira un bendicion brother la birgen ta paga e rekening pa mi bo ta comprende mi luz ta sende tur caminda negoshi nan cu luz pafo luz paden nos nos ta biba mane miyonario anto nos no tin e cen pa paga e coriente hopi hende cu cen No ta paga coriente, no ta corta coriente. Ma yega mira den Rooi Catochi, ma biba cinco, seis cas pa luna ta corta coriente gewoon. Tin di nan a corta hasta awa, pero mira nochi luz, hopi luz. Nos no tin un sentido ahorrativo, nos tin cu baha consumo. No. Di koriente ku gasolin ku diesel so. Di gasoil. Nos mester wak kon nos ta ban gasta menos sèn na energia. Anto dediká e sèn ku nos ta spar ei, ku nos ta spar, invertí den otro kos, den kuminda, Pero den kiobo, deporte. kiobo, por ehèmpel, serka, serka gobièrnu, por ehèmpel, accijns, OB, òf tipo di kos asina ei. Teme un kona di semper, no? So bo ta kohe seis sin kei den, pero bo soluciona e problema. Bo problema mester ta baha gasto, paso ora prijs subi bo tin ku baha gasto. Esei ta sowieso. Pero bo tin ku buska e fuentenan ku por yuda bo haña lokual bo ta kumpra di merkado mundial na prijs mas kompetitivo. Nee happy, ya kan je krijgen. Uni por haña fuel mas barata, kimi por negosha ku e fuel, Ki mi por ofresé nan? Nan ta trese fuel Kòrsou, mi ta deal ku dòk, dòk ta drecha barku pa nan. Kòrsou ta un sentro internashonal finansiero, nos por deal ku ku Petrobras, un ehèmpel. Nan lanta un kompania na Kòrsou, nos ta duna nan fasilidat negoshá, bartel negoshá, pero nos no ta hasi el. Anto ademas di esei, e gòlpenan ta bini di biano. E gòlpe ta bini di bia, bo ta reuní ku bo hendenan, bo ta reuní ku Kirol, ku Aqualectra, bo tin RDK, pero no tin un maneho energétiko. Te mi ta diputado, nos a mira e konsepto pa lanta Bureau Energiezaken. Interesnan tras di kortina a impedí esei. Pues ta tin negoshi, ta tin pòmpnan. Dia mas yega na poder, ku tabata haña gasolin di mas. Kon e tabata ta? Nan tabata registr'é den Waze. Ke menti bo ta yena bo bo pòmp di gasolin boi tera ku 100 mil liter, bo ta wòrdu fakturá 100 mil liter, pero bo ta haña 120 mil. Ante 20 mil ke 5 mil èkstra ei, nan ta get den berekening di Waze. Ke men lèkashe. Bo ta imaginá bo? Den pòmpnan lokal. Mi sa e hendenan nòmber, adrès, tur kon mi sa di nan. Ta un korupshon total. Ke men di, Quirol ta yena 100 mil, pero 90 mil e ta kobra, pasobra 10 mil ta lekashi, nan tin ke den berekening di lekashi. No e Quirol aki. Mi no sa, pasobra mi ta leu for di e Quirol aki. Anto, laga nos bisa ku e tempu aya, ke men, ta ta SOB a drenta den Quirol, hasi onderzoek, ta tin hende ku a pèrdè trabou, ke men tur e kos atras di lomba, pa hende no mester ku e tene. Si, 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 si. Tempo ei nos a pone, no ta SOB, audit nos a hasi no. Si. Ante e director dje tempo ei, señor Nicolina, mi ta spera ke tin bon salud, mi a comprende ke ta di bon salud, un homber capaz, en ta ke nos hasi audit, nos ta traha tur soort de buelta hasi audit den, den Curoil y nos a descubri masha hopi cos mi, mi ta acusando un hende. Y ora bin ke proyecto, pa e proximo directornan cu bin di NV nan cu ta cay ben mi haña contract di 5 aña. Bo tin señor laatste idea, mi kanto ai tin mi ta kere fe 2010 na mi ta kere 2012 na. Sí. Nos ta uh, señor Capella keda 5 aña, nos ta llega na meu acuerdo na UTS, con señor Paul de Geus keda 5 aña, ela keda de por vida, mi no sa kina ki contract na, SOB trae contract na. Ke men di no tin interes, anto to simplemente politico ambtelijk. Tin cierto empleadonan público di rango, no? Ku ta tra pa un kompania privá i pa gobièrnu. Tur informashon ta bai pa sektor privá. Esei tambe ta un tipo di korupshon, lèkashe di informashon. Promé ku señor Pek Pisa sali bisa algu no, ya den sektor privá doñonan di pòm, doño di supermerkado sa tur kos kaba. Pero nan ta trahando e avis, nan ta nan ta abi nan kòmpiuter manda kopa nan. Kua ta e ministerio segun bo ku. Polítikonan ku ta bende informashon ku sektor privá. Kua ta ministerio segun bo ku tin ku bai hasi mas ahuste awor di aki pa pa de e situashon aki? Kua kua ministerio bo ta konsiderá su mas importante pa pais Bon, den momentunan aki? Ora bo pone nan huntu tur ta importante. Pasobra SOE ta importante, finansa ta importante. I bo sa ki ta tristu, nos tin hopi hende kapas den Ministerio di Finansas, den Ekonomische Zaken, Ministerio di Ekonomia, hopi hende kapas. Lokual falta ta un kabes ku ta hala hendenan seka. Anto hendenan ku ta kumini nan pa Kòrsou kere dividí, ta nan ta run politik via di media, via di poder, via di Kapital na banko, anto bo ta ña bo den forte sinta mi. Ti magina ami no ke ta den sapato ni di señor Pisas ni di señor ku mi ke ta den na sapato. Mi ta imagina mi kuantu telefòn ta di, kuantu proyekto, kuantu hende ta bin bin na bo advis. Bo tin Raad van Commissaris di Aqualectra, ora bo reuni ku nan, nan no a yama reunion, reunion ta un lugar, relato anal. Ata SOE awor ku fundashonnan tin ku entregá ese pakètnan tin ku bai kumpli ora nan no ta entregá relatonan anual na tempu. Ke mi gobièrnu ta dependé di instansianan, di departamentunan, di NVnan, di fundashonnan. I bo bai ku man duro Kòrsou ta chikitu, tur kaminda bo tin un primo, sobrino, bo bai skol kuné, bo bai ku ken. Sea, bo tin ku tene kuenta ora E ta un kos mas kompliká ku un montamentu di bruheria. E ta pió. Pasobra montamentu di bruheria bo sa, mi ta sende bela pa ke? Super bela pa ke? Pensa ke ta bela ta sende bela ta paga. E ta bira difísil. Anto ora ami a disidí na edat ku mi tin aki for di algun luna pasá, ki mi por hasi pa aportá? Kon mi ta hasi aportá na idea, konsepto, maske nan no skucha òf nan skucha nan hasi, pero mester tiende ku ta yega na e punto Gravier, bo tambe ta hasié tur ora, bo ta duna nan espasio pa nan papia, pa nan aportá, pa pa wak ki nos por hasi, pasobra nos por sigui asina aki, nos no por sigui asina aki. Awor, kiko ta e kos, kiko ta e kos, mi mi ke para ke di nan ku bo, so nos dos ta haña mesun tipo di atakenan ei. Ki ta e kos ku e hende ta den nos mente ku ta pensa ku nos mester ataká otro, ku no ta mira ku bo mester bo mester por ta pará neutral òf den gobernashon. Bo ki ki ta e kos bo ta kere ku ta pone hende pensa e kos ei? Ki ta e kos ku ta pone ku un hende ta pensa ku mi mester bebe sanger di un mandatario òf un parlamentario? Ta ta un tipo di kompleho e ta, un tipo di rabia, un falta di konosementu di lokual ta demokrasia, nos no tin nos no tin formashon demokratiko i lo mi no kere asina ripití e nòmber di Susi Römer bia mas, bo ta mira ku e ta i bo posishon e ta kritiko, e ta aportá E ta trese ideanan, esei nos mester. Pasobra kos bay bon e ta bay bon pa nos. I ora nos ta bay skohe populismo ku banda, ku franel, ku pechi, nos ta bay skohe kontenido. Awor aki bo ta yaba den un situashon ku un tin kontenido, un tin alkanse. P'esei mi ta ripití, ki nos tin ku hasi tres aña mas e gobièrnu ki falta? I si bin kalke frikshon den dje, nan ta lapi sigui tòg. Ta nan tin turismo a krese, kon nos ta organis'é, kon nos ta mobilis'é. Cooper su bon su mal, e ta traha un workaholic, ma traha kuné tur amo ku ta traha. Su e tin sierto terkedat meskos ku ami tambe tur amo di bes en kuando mi ta terko, pero ki nos por hasi pa skucha, pa pa nos skucha nan, pa Kamara di Komersio, VBC, pasobra e problema di guera na mundu aki ta serio brother. Bo sa, bo sa kiko ami ta, ami ta tio, mi ta gusta wak pone poko dia mi papia, mi ta, mi ta bisa akinan, mi a papia kòrtiku ku Pek Pisas, anto mi preguntanan na dje tabata, ey, ken ta na tal aki dos aña, ken ta aki, òf aki tres aña, ken ta, ken ta, weni, ya ami ke purba kana dilanti kaba de, den hopi kos, anto mi ta haña ku nos ta fayando hopi ku formashon, Nelson. Claro ku si, no. Inmensamente ku formashon, aba purbe ku akademia generashon nobo, pero al final e, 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 e hende gusta. Papi sa mi delantá. No, no te interesa. Si, e hende gusta. Tu se llama peda, Uno, kos por nada. Sa mi ku cámara ku tu kopo ni banda aquí. Kos por nada hende gusta, anto e hende gusta e kos kaminda ku e ta haña hende bisa ele si. Bo tin rason. E kos ta bon. Anke kon mal e kos ta. Nos falta eduká nos hendenan. Anto mi mi ta apresiá por ehèmpel mi mira Machi Seú, mi mi mira kon Hato ku Sei um a a bai entregá bèrdura ku nan a planta na prizòn, masha bunita mes, pero nos falta un identidat, un kaminda, nos falta un eduká pa hende komprendé ta kiko e Seú ei ta, pa hende komprendé ta kiko, dikon nos selebrá un karnaval. Mi mi no sa kon bo tin ku splik'é tin ora, pero Nos falta algo, entonces si nos no busca e algo ey, nos ta cueao. Bo a menciona Suzy Woyne, na mi explica bo ki ami su conclusion den parlamento actualmente. Coalicion, su hendenan den, den parlamento ta sinti nan mes den oposicion. Nan ta ataca mas cu oposicion ta ataca. Bo tin razon, bo tin razon, bo tin Ora bo razon. wak di parlamentario, ki ora cu nan lanta papia ta pa nan ataca oposicion. Oposicion ta bezig drag bij cu mas tanto solucion concreto, Suzy, Giselle, Quincy, te hasta esun cu ta curi pio cu Shirlene Martina pa mi ey, Sheldry, Mimi, Yusa, nan ta, nan ta aportando mas cu solucion cu nos hende den coalicion. Nos hende den coalicion e mayoria ta sinta ta warda wak ken ta tira pa nos tira bek. Pasobra ki ta pasa, esey bo ta yabo ke crecimento expansionista di un partido. Ke a pas hende nan a cansa no. Par. Nashonal, par, Sí, sí, sí. man, Anto, anto man, bisando par. esaki, respetando e resultado di elekshon, mi ta kontento kuné, masha bon mes, tremendo, así e pueblo ta ke. Ablief, ablief? Mi di, respetando e resultado di elekshon, ese, ese pa tene komprende hopi bon Sí, kla. sí. E ora nan a disidí vota masalmente pa un hòmber di banda abou, un hende ku ta nan tin akseso na dje, nan por top'é den kaya, ku ta forma parti di e jet set polítiko. Nan a skohe pa sierto hende hóbennan i e spiritu di Scotto tambe a keda den nan ayoransa. A a ta tiene ta pensa ku den hustamente Scotto wòrdu sentensiá esei ta un tema hurídiko. Ku ku señor Jamaludin, ex fundador di MFK ta sera, ta bisa tin ta pere kere ku ta inosente, hustisia di klase, e votonan di Frente Obrero ku tanto a malogra Anthony Godett ku e sera, defunto Nelson Monte nan a ser'é, el a fayesé. Anto MFK a aglutina votonan di Ni Un Paso Atras, el a kohe votonan di ex demokrat, di Amparo dos Santos, el a kohe voto hasta di par. Anto ora e preshon riba nan ta grandi, anto e dinamik, bo ta den gobièrnu, bo tin ku kuri kampaña, bo tin ku forma bo hendenan, bo no tin e kapasidat pa forma hendenan, bo no tin hendenan ku ta bini trete bin wak kos. Ke men nos a den un etapa di transishon pa konsolidá politik. Te esaki nos tin. Nos por Nos no konsiderá tin un otro krisis kos. polítiko? Ablief? Nos por considera un crisis politico? No, mi ta, mi ta bisa un crisis Crisis di formacion. politico, nos un crisis di politiconan. Pasobra nos tin tur ingrediente, nos tin bon carretera, nos tin bon infrastructura compará cu Caribe, nos tin paspoort hulandes, nos tin hendenan cu talento, tin den nos infrastructura di scolnan compará cu Caribe ta mihó, nos programanan mester wordo ahusta. Pero mi ta bisa un pais asina chikitu, nuebe ministerio, bintiun parlamentario, fundacionnan links rechts, CFT, Rekenkamer, SOAB, Raad van Advies, mi ke mete nos ke bai. Un lugar un 150 mil habitante, ta den e bario ku mi ta aki tin 318 mil hende ta biba. Sí, sí, sí. 318 mil hende ta biba organisá, klaro, pa derde wereld ta su problemanan, ta un klase media haltu kompará ku Kòrsou. Bon por biba na Kòrsou ku e presupuesto ku bo tin akinan. Pakiko tantu komplikashon? Wak e banko, e edifisio di Banko Sentral ei, Colombia su edifisio di Banko Sentral ta bunita moderno manera esei. Ke men no no standard of living ku ta e dokterandes nan aki hopi di nan kabes ta ta nan inka nos negoshi accountancy edifisio Mercedes Benz BMW e konsumí ma nos no ta humilde nos nos mester bai traha mas horizontal ku vertikal pero ta tuma su tempu anto ki mi ta hasiendo ta ultimo tempunan aportá idea pensa positivo i su mi tin gana e kòmbersá un dia ku Pek Pisas pa nos kòmbersá mi konosé fi ten mi lista di kambio Te mi ta Scott ta prome minister la bini nos a conversa también mi parlamento Charles Cubo nos conoce otro años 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 nos ta dentro politiek hunto señor Girigori mi conoce fe te mi ta delega ta den partido di su Trinidad otronan mi ta conversa cu Kenneth Gijsbertha cu di Santo Sentje mi a yega conversa Ke señora di di e lider di man ku señora Römer sporadikamente nos ta kombersá ku men nos Elis mester Digui? ata lista di kan number dos mi ta ta. Mi ta ta miembro di Eilandsraad, miembro di Staten, mi tabata diputado. Mi a pasa tur e tres kamindanan ei. Tja, Mai un tja. pida pida aki, piki pida penshon aki, piki penshon allá, di esei mi ta biba. Mai un piki Ey, piki tende penshon di ki, Eilandsraad, Un tiki di, un tiki di bestuurscollege, un tiki di Staten. Tende ki nos a bai hasi un test ku bo computer. Nos tin 48 minuut live, ta basta. Amo, ta wega. E test di computer ke bai bon si. Un test di computer bai Tin bon. kos No, ku Nelson ta bon computer nos a funciona. kombersá, ma saka na, no? So, Sè, análise sè. 10 minuut ta sufisiente. Sè. Nelson su computer ta funciona bon bek, e men bes ku e programanan ta kuminsá bek di parti Nelson Pierre. Nelson Pierre ku su amigunan. Chao, te despues. Bon, te kos bon. Pasa bon tardi, si. Pasa bon. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informa bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Una nobo konfiansa.